News ni mangpili norok nugwi mankha yang barricade rijak, omo hai khe mangpili khai tini Tipra Motha ni bwkhaktwi o jaga tonjakha. Tini election ni leisure assembly obo kaisa Tripura haste ni kaisa laibuma, bubagra ni bisingtwi, bubagra ha ni bubagra twidulmani bisingtwi Tipra Motha ni bwkhaktwi tini leisure khwnanani bagwi thai thai jaga ni thai thai assembly ni phaio o jaga phai sok paikha. Ang tabuk kok sanani bagwi chaitoknai tini bwswk jwratwi asa bwswk jwratwi imang ni mukthang wngnai omo hai, TWF ni o jama Naisa Debbarma bai ang kok sanani bagwi chaitoknai. Madam, nono puila no Jora News o lamsogo. Tini ni bomo hai khlai wansok, tini aswk bosor kwdwkmani yagulo tini kaisa Tripura haste o kaisa kotorma leisure manani thangwi tongo, bomo hai khe nwng? Puila no phung kaham, koktwma thumnai rokno. Tei joto nai tongnai chini Tiprasa dopha rokno ani kha kaham khe chibai yapharo. Tini ang mane kha khiwi je nukmani, obo hai nukya kho. Obo kaisa chini Tripura o siri siti o kaisa laibuma swijak sinai chini Tiprasa rokni bagwi hwnwi ang kha o chongo. Obo hai khe nukmani belai kheno tongthokha tei belai kheno khatungkha. O tongthokmano express, mane express khainani ani khugo kok thaisa kwrwi kha. Obo hai khe tongthokmung thansa pal baksa khai jotono mwnwi lai mankha. Mai khlai thansa mai chai mankha hwnwi hwnmani o jora tabukno sokpai thanga hwnwi kha o ma chongkha tabuk. 42 seat o Tipra Motha batai tongo, hai khe ba chongmari paikha, tini chongmari ni leisure koknai, tini ni bisingo no final sijaknai, bomo hai wansok koita seat romani Tipra Motha bwskango agono hai khe ba hapang rok khano? Bwkha o to phang hongjak no. Tipra Motha, chini Tipra Motha kebo bai alliance wngya. Chwng hapang khai mangnai hwnwi. And seat mangnani, more than 20 seat mangnani hwnwi to bwkha o chwng ekdom phang thonglaijak. 26? More than 26 no chwng mangnai hwnwi wansuk laijak no. Hai phano aboni bisingo phano jodi kaisa kuisu jaga o jodi maya phano wngwi thang phano, tobo chwng kebo bai alliance wngya hwnwi bubagra age bo saka, ang tabuk bo sai tongo. Tei ulo bo chwng obono chwng khanai, chwng obono kok kwcharo jak, chwng kebo bai alliance wngya. Joto party no 31 ta seat maya hwnkhe Tripura haste o hapang khai manglak, hwnkhe hapang khana thang hwnkhe Tipra Motha ni factor bo jaga tamo wansok, bahai khe khanai? Hapang kwrwi do tongnai Tripura o? Hapang kwrwi to chwng Tripura o tongwi manglak, karon desh rajyo charwknani bagwi hinkhe to hapang khainani nangnai, hapang, and obo to hapang kwrwi hinkhe to wngya, and jodi Tipra Motha phaisukliya hinkhe chwng sabo bai alliance wngnai, na alliance wngya tongnai, abo ulo no sai mangnai tabuk, tabuk to chwng obono saglaiya kho. Tini norok bo jagani phaikha, bwswk borok phaikha, bwrwi rok bwswk rok phaikha na? Chini bwrwi rok more than 1000 laijak. Ang oro Mandai, Simna, Bhamotia, Mohanpur, maximum joto jaga no chwng tini oro phailaijak. Nono assembly Mandai o candidate bo bwrwi. Bwswk jora tei exciting bo tabo bwskango kwplai wng thang khai? Chini Mandai ni candidate borom gwnang chini Madam Swapna Debbarma. Bono manwi chwng belai kheno khatungjak, tamni hwnmale bwrwi ni samungo buini sai juda. Bwrwi hwnkha hwnkhe bumani maya bo rwi mano, tongnani bagwi lengla khai saklom bo rwi mano. Obo wngkha kaisa bwrwi ni puilani sinimung. Bwrwi nukhung khanani bagwi bwrwi ni hamjakma maya je nangmani obo bo chwngno rwui tongo tabuk. Buma wngwi bini bwsarokno kwrwng kuthum khaiwi toktwi kaisano bagwi charwnani bagwi bo jotono no chesta bo khlai tongo ebong khubo khlai kha. Ang tabuk hapang phaimani pore bo, bo khlainai hwnwi bini uporo ang obono biswas tongo. Chwng bai kwrwngma bagwi hambai. Belai kheno hambai.